nations ton salut. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. À toi, Dieu, la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Le Christ Jésus, notre Sauveur, s'est humilié jusqu'à la mort. Alléluia, Alléluia. Ceux qui le suivent dans la mort partageront la vie de Dieu. Alléluia, Alléluia. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume s'ouvre à eux. Alléluia, Alléluia. Il est la voie, la vérité de ceux qui cherchent son visage. Alléluia, Alléluia. Ils monteront sur la montagne, ils se tiendront dans son lieu saint. Alléluia, Alléluia. Heureux les doux, heureux les forts, car ils posséderont la terre. Alléluia, Alléluia. Jésus connaît la soif des hommes, comme un berger il les conduit. Alléluia, Alléluia. Quand il traverse les déserts, vers les eaux vives du salut. Alléluia, Alléluia. Heureux ceux qui ont faim et soif, le Seigneur Dieu les comblera. Alléluia, Alléluia. Psaume 8. Ma grâce te suffit,
Ma force se déploie dans ta faiblesse. Ma grâce te suffit, ma force se déploie dans ta faiblesse. Ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Ta majesté suprême est chantée par des lèvres d'enfants de tout petit. Tu opposes ton lieu fort à la grâce pour réduire les ennemis et rebelles. À voir ton ciel, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixes. Qu'est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire? Le fils d'Adam que tu en prennes souci. À peine le fis-tu moindre qu'un Dieu, le couronnant de gloire et de splendeur. Tu l'établis sur l'œuvre de tes mains. Tout fut mis par toi sous ses pieds. Brebis et bœufs tous ensemble, les bêtes même sauvages, Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux. ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Ma grâce te suffit, ma force se déploie dans ta faiblesse. Psaume 33. Je bénirai le Seigneur à tout temps, sa louange sans cesse à ma bouche. C'est en Dieu que mon âme se loue, qu'ils écoutent les humbles, qu'ils jubilent. Magnifiez avec moi le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Qui regarde vers lui resplendira, et sur son visage point de honte. Un pauvre a crié, Dieu écoute, et de toutes ses angoisses il le sauve. Il campe l'ange du Seigneur, autour de ses fidèles il les dégage. Goûtez et voyez comme est bon le Seigneur, heureux qui s'abrite en lui. Craignez Dieu, vous les saints, qui le craignent ne manque de rien. Le riche dénué affamé, qui cherche Dieu ne manque d'aucun bien. Venez, fils, écoutez-moi, la crainte du Seigneur, je vous l'enseigne. Où est l'homme qui désire la vie, et prie de jour pour voir le bonheur? Garde ta langue du mal, tes lèvres des paroles trompeuses. Renonce au mal, pratique le bien, recherche la paix et poursuis-la. Sur les méchants la face du Seigneur, pour ôter de la terre leur mémoire. Pour les justes les yeux du Seigneur, et pour la clameur ses oreilles. Il crie, le Seigneur écoute, de toute leur angoisse les délivre. Des cœurs brisés, le Seigneur est proche, il sauve les esprits abattus.
Malheur sur malheur pour le juste, mais de tous le Seigneur le délivre. Le Seigneur garde tous ses os, pas un ne sera brisé. Le mal tuera l'impie, qui déteste le juste expira. Le Seigneur vient racheter ses serviteurs, qui s'abritent en lui n'expirera point. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ma grâce te suffit, ma force se déploie dans ta faiblesse. Quatrième chant du serviteur, page 294. Comme un jurgeon, le serviteur a grandi, comme une racine en terre aride. Sans beauté ni éclat, nous l'avons vu, et sans aimable apparence. Objet de mépris, rebut de l'humanité, homme de douleur, connu de la souffrance. Semblable au lépreux dont chacun se détourne, il était méprisé, compté pour rien. Or, c'était nos souffrances qu'il portait, nos douleurs dont il était accablé. Et nous pensions qu'il était châtié, frappé par Dieu et humilié. Il a été transpercé par nos péchés, broyé à cause de nos crimes. Le châtiment qui nous obtient la paix est sur lui, par ses plaies nous sommes guéris. Comme des brebis, nous étions tous errants, chacun suivant son propre chemin. Et le Seigneur l'a chargé du poids de toutes nos fautes. Affreusement traité, il s'humiliait, il n'ouvrait pas la bouche. Comme un agneau conduit à l'abattoir, une brebis muette devant qui l'attend. Il a été retranché de la terre des vivants, il a été frappé à mort par nos péchés. Mais s'il fait de sa vie un sacrifice d'expiation, il verra sa descendance et prolongera ses jours. Ce qui plaît au Seigneur par lui s'accomplira après les épreuves de son âme. Il verra la lumière et sera comblé éternellement. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 98. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Le Seigneur est roi, les peuples tremblent, il monte les chérubins, la terre est facile. Dans Sion, le Seigneur est grand. Il s'exalte par-dessus tous les peuples, qu'il célèbre ton nom grand et redoutable. Il est saint, lui est puissant. Le roi qui aime le jugement, c'est toi. Tu as fondé droiture, jugement et justice. En Jacob, c'est toi qui agis. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant son marchepied. Lui, Dieu est saint. Moïse ayant parmi ses prêtres et Samuel,
appelant son nom et appelait au Seigneur. Et lui, Dieu le répondait. Dans la colonne de nuée, il parlait avec eux, regardait ces témoignages de la loi qu'il leur donna. Lui, leur Seigneur et leur Dieu. Seigneur notre Dieu, toi tu leur répondais, Dieu de pardon que tu étais pour eux. Mais tu te vengeais de leurs méfaits. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant sa sainte montagne. Saint est le Seigneur notre Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était, qui vient. Pour les siècles des siècles. Amen. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. De Sulpice Sévère au 5e siècle. À l'époque de la fondation du monastère de Ligugé, on réclamait Martin pour l'évêché de Tours. Comme il était difficile de le faire sortir de son monastère, quelqu'un feignit d'avoir sa femme malade. Se jetant à ses genoux, il parvint à le faire venir. Les foules des Tourangeaux étaient postées sur le chemin. On l'escorte sous bonne garde jusqu'à la ville comme un prisonnier. Chose extraordinaire, une foule incroyable de gens venus d'ailleurs s'était rassemblée pour lui apporter ses suffrages. Tous n'ont qu'un désir, un même sentiment. Martin est le plus digne de l'épiscopat. Heureuse l'Église qui aura un tel évêque. Certains, cependant, dont quelques évêques, s'opposaient à son élection. Ils le déclaraient indigne, homme méprisable, d'aspect minable. Mais le peuple qui en jugeait plus sainement tourna en ridicule la folie de ceux qui, en blâmant un homme si remarquable, ne faisaient que publier ses mérites éclatants. Ils durent s'incliner devant les intentions du peuple inspirées par la volonté de Dieu. Quelle fut la conduite de Martin une fois promu à l'épiscopat? Avec une fermeté parfaite, Martin resta pareil à celui qu'il avait été. Même humilité en son cœur, même pauvreté en son vêtement. Il remplissait les fonctions épiscopales plein d'autorité et de prestige, sans déserter pour autant sa profession et sa discipline de moine. Pendant quelque temps, il occupa une cellule attenante à l'Église, mais ne pouvant supporter d'être dérangé par ceux qui lui rendaient visite, il s'installa dans un ermitage, hors de la ville. Il y occupait une cellule construite en planches, comme beaucoup de frères. Environ 80 disciples se formaient à l'exemple de leur bienheureux maître. Là, personne ne possédait rien en propre, tout était mis en commun.
Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples, « Quand le Fils de l'homme viendra dans sa gloire, et tous les anges avec lui, alors il siégera sur son trône de gloire. Toutes les nations seront rassemblées devant lui. Il séparera les hommes les uns des autres, comme le berger sépare les brebis des boucs. Il placera les brebis à sa droite et les boucs à sa gauche. Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite, « Venez, les bénis de mon Père, recevez en héritage le royaume préparé pour vous depuis la fondation du monde. Car j'avais faim et vous m'avez donné à manger. J'avais soif et vous m'avez donné à boire. J'étais un étranger et vous m'avez accueilli. J'étais nu et vous m'avez habillé. J'étais malade et vous m'avez visité. J'étais en prison et vous êtes venus jusqu'à moi. » Alors les justes lui répondront, « Seigneur, quand est-ce que nous t'avons vu? Tu avais donc faim et nous t'avons nourri. Tu avais soif et nous t'avons donné à boire. Tu étais un étranger et nous t'avons accueilli. Tu étais nu et nous t'avons habillé. Tu étais malade ou en prison. Quand sommes-nous venus jusqu'à toi? » Et le roi leur répondra, « Amen, je vous le dis, chaque fois que vous l'avez fait à l'un de ces plus petits de mes frères, c'est à moi que vous l'avez fait. » Alors il dira à ceux qui seront à sa gauche, « Allez-vous-en loin de moi, vous les maudits, dans le feu éternel préparé pour le diable et ses anges. Car j'avais faim et vous ne m'avez pas donné à manger. J'avais soif et vous ne m'avez pas donné à boire. J'étais un étranger, vous ne m'avez pas accueilli. J'étais nu et vous ne m'avez pas habillé. J'étais malade ou en prison et vous ne m'avez pas visité. » Alors ils répondront, eux aussi, « Seigneur, quand avons-nous vu avoir faim, avoir soif, être nus, étrangers, malades ou en prison, sans nous mettre à ton service ?» Il leur répondra, « Amen, je vous le dis, chaque fois que vous ne l'avez pas fait à l'un de ces plus petits, c'est à moi que vous ne l'avez pas fait. » Et ils s'en iront, ceux-ci au châtiment éternel, et les justes à la vie éternelle. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner affranchir la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur
dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, Dieu fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Nous embrassons ta croix, signe de la vraie joie, arbre de vie qui réunit le ciel et la terre, et qui embrasse tout l'univers. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père de miséricorde, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus et l'Esprit qu'il nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu qui as été glorifié par la vie et la mort de l'évêque Saint-Martin, renouvelle en nos cœurs les merveilles de ta grâce, si bien que ni la mort ni la vie ne puissent nous séparer de ton amour. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.